Imphal West Police na thas ke hokib tang kulum do Imphal City manung da Phakhre Burmese origin Mia Ke Mon Harbi NUPSC Environmental and Economic Management Association Ima Harbi NGO asina chalaiba hawu marak irom lekai shelter home ga mari amatada makal amatagi mari laina de haina association sigi secretary is Radha Pyari da sengdorakli shelter home se da paumi sing unaba da Radha Pyari na makha taraduna Mia Hariba NUPSC na Tauramba afafata ki thabak khudimak shelter home asiga mari laina de NUPSC sahi asige February thada human rights defender Bablu Loitong bomna hairak pagi matungina MU da Burmese language takpi tambina na balaiba tui ui hariba Burmese oja sina thila ambane mahak na hek laku matam da Burmese origin oiraga su Norway citizen ni hairam ki amade NUPSC English Hindi amade maitalon sing ningthina khangde sahi asige me ahum dagi haurakkiba irang asi lakpadagi Mia Hariba NUPSC Lakai Miam gi pressure lakpadagi Bablu da lauthokna ba haike madugi matung da Bablu na hairakpagi matung ina mon hariba NUPSC mayumda han khigado bani haiduna me tarukta airport ta chatkibane numit adudagi hariba NUPSC gi matangda maw mapau amata tadro matung ngarang khaktada maitai lipul gi laloi singna home asida laklaga hariba NUPSC khwarman manungda lairambadagi police na fare made handaki irang asigi plan tawbuda NUPSC su yana chauna Chennai haina hairamba ase anga ku fawe irang asida NUPSC senar mataraga su home asida lana ubigano haina maitai lipul amade lebak miam da apil tawrakli Sumleraga kukiga irang haurak padagi mon haiba nupi se masi aina thambanga maroi puthokro laikai na irang haure haibadagi mana nungdang da tawraga ticket piraga nonganbaga ayukta pung tarukta thintokibani ada haiba nupi siga kukigi maitai ga irang asuk am chawa thoiba pot se moi ani na silam gani haibasi mangbo mangde aduga sathina se sokoi sigi pot se kamaina khange haida maitai lipun la kanda hairakpadagi khangi bani aduna maitai lipun bu su aina thagatsari loina na praja myam da su hairiba nupi singsiga irang siga mari leina haibase akoi karimata khangde aduna hairiba pot se sengdok seri se nupi se police na phara matungda maitai lipun laga irang se moina babluga moini sitmani haibasi hairakpasida akhoi yam thawai nungaite adu maitai lipunda su masiga akhoi ga mari leina de na sengdokjari praja myam da su akhoi ga home siga su hairiba irang siga bablu ina silliba siga akhoi ga karimta mari leina de